Kardom don marlitum, lasi pini neli nanglitum pen pason ni alam chethan ponji, isi abangke lahenlo, Venezuela along chikli kevang, labangso aputhak, lapen isi pen abangke ilitum thekponlonglo, dak ilitum chekoinotlo, Khasi Hills Autonomous District Council pen alanglitum Blinkit pu company aphan, alanglitum company pu atenglo teyo, license pipedet. Lasi labangso aputhak ilitum chethan ponsinang. Lasi kechengsi ilitum chikli kevang alam chethan ponnang. Lasi Venezuela along hadak chikli kevang pen ajok penang an apran nam-etlo, ko-an ma pulote non an abangke bang 235 an le-etlo. Lapen report ateng pulo tangte bang 100 bak areng ahu keso lapen apran kedam pangrumpet pen lerokji pusi pu. Athe labangso chikli kevang thepik hangyanglo. Lasi ilitum langdamlo pulo tangte ilitum Karbi atum ke keduk puchot. Lapu-an an akesung ke ilitum ke phophep pinlang. Ilitum aphan langdamlo pulote arnam akanghon thepik. Ilitum ke keduk kavedun pu aphan chot. Muthe lang kethe tangho. Ma chikli kevang pensi la-an la-an na suri suri amonit apran kedam tangho puke ilitum ke ave pinlang. Sitame akaprek adet ilitum langdamlo pulote kaike sitame theklong. Japan sitame dihui si ke tsunami kevang ho ke suri suri amonit apran damlo. Lapen non abangke dak Venezuela along. Venezuela along lasi haladak epicenter mate kecheng adim ke konatlo ma pulo tangte hadak Moron pusi pu, hala capital pen kilometer 160 avelo pusi pu kachelo. Si hadak si chenglo vanglo, lapen aphi ke ekdom ingdang bom, ingdang bom, ingdangpik anlo, lasi labangso magnitude mate ahir kangtang ko-an ma pulote 7.2 to 7.5 an magnitude achikli thepi si vanglo pusi pu. Lapen ajok haladak adim along hem kangtui dopik hangyang, building bhari bhari. Kopi apotsi apran kedam varelo ma pulo tangte, bisi ke la hem kangrai apot pusi pu. Hem thepo bhari bhari building kangtui dolo, hadak monit dolo suri suri, labangso ahem, ahem ahum pen masi arum angklo rut, angklo rut, chebap rut, chebap rut. Ilitum video kelang anta chijinso meme phere meme khangyang, athe monit pen apotsi, ilitum monit hiyan apot ke humanity pu ahum ba ilitum along do. Apotsi kelang anta ok therik dunset. A building bhari bhari si ekdom menmen masi a building masi arum klorut klorut lo, lapu-an achikli thepo si kevanglo. Lasi lason hem kangtui dopik pen apotsi hadak itip achikli kevanglo, labangso hem kangrai pen penang an atum ke arlo si chipip laplo lapen apran damlo. Si ilitum pangbar damlo pulote ilitum Karbi Anglong along ke lapu-an kachepet lapen ke building kachepet lapen ke hem building kangtui kangtui pu kave, itum ke chek hem hoproi si ong. Apotsi chikli thepo le vang sitame eson pen ke choro nangji arnam aphan sitame pi apotlo pulote keduk nangpi apot. Pini arni sitame hem building aplang aplang nangpipe apot, aplanglo tema chainong hi pen tum lam lam bo bang lam titi apot hedi. Aplang. Labangso aplang pen abangke chikli thepi ong hele vang sitame ilitum thi-i-e. Lapen ajok pini arni ilitum Karbi Anglong abangke phophe rengme lang. Sitame ilitum theklong kedamtang iphi iphu atum nangthanver titi, dihui si ka dak Karbi Anglong sitame lapu-an achikli thepi vanglo tangho, an anta chotun ahuk ave pusi pu, hidi alang an sitame kaplik plak hai kebai ahut an sitame hedi, kaplik plak ekdom pusi ahir dopikpik tho lapen an anta chotun mo un-e tho, athe apotlo pulote inghan aphole sai dia so ahut. Lasi an kachotun-i kalo aphole an tame klorai rai detlo tho halabangso ahut. Lapu-an achikli thepi vanglo tho Karbi Anglong sitame. Sitame halaso ahut ke pi apotlo pulote itum Karbi atum ke hem building atala tala chardon chardon ke avedet. Amatsi an achikli thepi sitame phophe rengme. Lapen non sitame ilitum langdamlo pulote chikli kevangpiklo Karbi Anglong sitame. Thepik ke kali tema, sitame penang an chelon chitchit kevanglo sitame ilitum. Ehem amatsi ilitum ke chainong hi bang vok saide, chek hoproi saide, nangklo sitame chek apum sengklo oi cholo ke ante. Amatsi ilitum mai phophe rengme, eson pen mai lata choro nang arnam aphan. Lapen eson pen bang lang thepi pi ake ilitum abangke kephung arpik. Lasi non haladak labangso Venezuela along abangke hadak ke hem building hem chardon saidelo apotsi labangso hem kangrai pen apran nampiklo. Non an ke ko-an ma pulote 200 bang 235, 235 an le pontanglo. Lapen non long ponbom helang pusi pu, non si phur bomlang pusi pu. Non amar aphai kelong la-an avelang lapen areng ahu keso kadokave pangrum lo te bang 100 bak do-i pusi pu. Lapen non ritarli bomlang lahenlo. Lasi labangso achikli thepi kevang pen ajok haladak adet abangke non amat ke isi akesung asonlo lapen ke tovar kadokave sitame nahokpiklo pusi pu, infrastructure do-an sitame lahenlo. Lasi non itum kevangjilang arni si do-an sitame long ponbompo, bang ko-an si apran dam ma non amat ke la-an pulo sitame kebat bomlang, non amat bat bomlang. Pedap ako ke la-an lelelang sitame non amat bat bomlang lapen kebatpik isi angring do. Lake pirthe adang alamlo, Venezuela along alamlo. Si non abangke ilitum chethan ponthu lonang, dak ilitum Bharat along Khasi Hill District along haladak je license cancel piplot kopi apot. Lasi ilitum pedap apor news thekpon longji lapen akehai Angtong Ingti Kathar sitame ke-post pon ilitum thekpon longji. Piloma pongte hadak KHADC along, Khasi Hills Autonomous District Council along, haladak CEM komatlo ma pongte Winston Tony Lyngdoh pusi pu. Si alangli kopisi klemlo ma pulo tangte Blinkit pu isi a-company do, alanglitum online penang an pasuli, online si hormu ke-order punon, kecho kejun punon, kadokave online pen labangso hormu pasuli lapen phone along sitame app sitame do. Lasi labangso company atum hadak Meghalaya along alanglitum sitame labangso company kapangni ponji aphansi NOC kadokave chevanlo pusi pu, chohanglo pusi pu, lapen license sitame chohanglo pusi pu. Si aphi abangke kopilo ma pongte haladak a-CEM abangke Winston Tony abangke alangli cancel piplotlo. Kopi apotsi cancel piplot pulo tangte, ke-cancel piplot athe abangke lahai a-company, lahai adukan akulat thepo van pen ne ladak local atum aphan pasungse pusi pu. Athe dak local atum lok ta, local traders atum lok ta hum 4,000 bak do pusi pu. Hum 4,000 bak do, jongsi halahai atum jongsi vanglo pulo tangte halatum aphan, halatum ke chodun mo avedetpo. Lapen lahai company kethe atumsi ingsok lappo, latumsi vung lappo. Anparke ilitum local atum abangke sungdun le sungdunpo pusi alangli pulo. Labangso kipu pen ajok penang an mainland atum abangke aning kipung chepaklanglo, online social media along abangke ne tangka lapen ke itum ke India arlo, India state arlo bo ining hanglo, klem klemkle sitame lapen atangka sitame, amena atangka si abangke chikhoros ke pu atum saidelo mainland India atum abangke. Sitame haladak a-CEM abangke puthiplo je, ajat le punon, ne rat aso atum aphan pasungse. Athe ladak netum akhei atum sitame kulat so kachobidun hum 4,000 sose, halatum aphan ke ante ne pachomo avedet nangpo ma, apok sokran pachedang krai nangpo ma pusi alangli abang pulo. Lasi labangso aputhak ilitum thekpon longji, akehai Angtong Ingti Kathar sitame puponlo je ilitum bilongpo ma le kalili kalanglang atum aphan license pi-aret lapen ke dak kulat nangpakim-aret, lapu le kechokji kali pusi pu. Ilitum local atum aphan sitame rung pangtui pon nangji. Itum local atum aphan sitame encourage pon nangji. Athe pi apot ma pulo tangte ilitum thekpon longji, lahai atum jongsi vangthuplo pulo tangte kulat so kachobidun atum ke kerengdunji avarsai masi avelo. Latum ke bang bhari bhari akulatpo, bhari bhari company ason ason nangbipo, anparke local atum ke achichi akulat si chobidunji. Anparke lahai atum along ke namdun mo avelo, halatum ke ason ason offer pipo, anam kejum pen, ke ili local atum ke ilitum ke bang alongsi cho-en unchot ahormu pen, ili ke anam keso pensi chor nang, anparke majok ta nangning hak abang avelo. Labangso alamsi akehai Angtong Ingti Kathar sitame pulo. Non sitame ilitum thekpon long, ilitum Arleng atum abangke kulat kachobidun arpik hangyang lang, itum thek vangve. Ako chobidun che sitame non ilitum Karbi Anglong sitame akethek kethe a-mall nangdolo, akethek kethe ason ason pine nangdolo, food mart, kulat, lapen prekjek prekjek ahormu nangdolo, mo ke ason kaprek kaprek sitame nangdopo. Lasi ilitum lang nang lapen patini nangji, lapen local atum aphan akesung doji ma ave ma labangso aputhak sitame lang chari pen munthi pon nangji pusi alangli ahin pen sitame pulo. Sitame penang an atum abangke puthulo, lahai atum nangdolo pulo tangte penang an itum Karbi ariso ejang atum sitame chongdatdun longpo. Athe non ta kachongdat athai avesi pomat pusi pu. Apotsi lahai atum jongsi nangdolo pulo tangte ilitum revenue ta longdunpo, tangka ta longdunpo, council atum sitame lapen ke riso ejang atum sitame chongdatdun longpo pu. Sitame penang an atum abang criticize ponthulo. Lapulo pulo tangte ili Arleng atum ke ketia ta biha bepar abangke chingthurdun un-elo. Non haladak Khasi Hills District along sitame lapuson thakthaklo. Hala pulo pulo tangte hadak local atum ke ketia ta biha bepar ahin ke chingthurdun thekthelo pusi pu. Lahai atum akethe kethe latum tangka kedotang si vangpo, tangka kedotanglo pusi latum ke bhari bhari akethe kethe nangkimpo. Lapen ajok mo ke hala local atum abangke thangnat ta chobidun athai avelo lapen ke bidun ta nangnelo pusi pu. Lasi local atum abangke sungbin si manpo lapen biha bepar ahin ke non kethek unde chot ta kali, ansose si thekdundepo, chinidundepo pusi halanglitum pen pulo, hadak CEM pen abang. Lalo, lasi nanglitum ahin pen kopuson ma opinion nangpachini-ik tha, neli lapu-an si ningje thanpon-ik chotpo, mo ke vangjilang nelitum do-an sitame che-update ponthu lonang. Kardom.